Tuni ni 17 February 2026 hi na, Vapi khua pawlpi, UPC pawlpi, pawlphut Reverend Doctor Cin Za Lian, Vapi UPC local in ah vaimuakna kinei hi. Nai 11 le lang kim pawl ah a kimuak nai 1 kim ngak khit tak ciangin ah hong tung uh a, tun 12 le lang kim sat ta in ah, hih theih bangbang in ah pawlpi in ah vaimuakna hih ci bangin ah na na nei ung. Vaimuakna hun video tomno khat en khawm ni. Hai le, tuni hih bangin ah cidam takin ah Topa na hong cimkepsak in ah Reverend Doctor Cin Za Lian le a pawlte Vapi khua leitang sik thei dingin ah hun pha hong pia i biak Jesu in minthang ta hen. Halleluiah. Reverend Doctor Cin Za Lian le a pawlte. Jesu min tawh kong muak uh hi, kong muak uh hi. Reverend Doctor Cin Za Lian. Thupha ngah ta hen, thupha ngah ta hen. Reverend Doctor Cin Za Lian. Khatzau ta hen, khatzau ta hen. Halleluiah. Amen. Hai le, nakpi takin i lungdam a, tuni in ah Pasian kiang tun theihna ding lampi hong hilh in, lam man ah hong khah hi i siapi Reverend Doctor Cin Za Liante vaimuak thei dingin hun pha damna hong pia i biak Jesu minthang ta hen. Vaimuak hun geelna tawh kisai in ah hun pat thungetna Sia Sing Pun hong neihsak ding a, tua khit tak ciang gate honna hi ding a, gate i hon tak ciangin ah siapipa le Sia Kapte nupa a mai-ah hong ding ding a, a dang tengin ah a nungah thuap ding hi. Tua khit tak ciangin ah thuhoih simna Siamah Lian Nun neihsak ding a, thungetna, hun khakna thungetna le tuni tak zingsun zing nitak a ding ahi zongin ah i hun i vaite apna Upa Kham in hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah pakkual awhsakna hong hi ding a, tua khit tak ciangin ah siate man kizaihna hun i zangto ding a, man kizaihpihna i man khit tak ciangin ah Upa Siante in ah vai tunna ding munah tua bangin ah i kalsuan to ding hi. Hai le, tu in ah a masa in ah hun ap thungetna neihsak dingin ah Sia Sing Pu Jesu min tawh hun a pia hi ni. Kote nuntakna hong kem Topa Jesu na min kong pahtawi masa uh hi. Ka maban ka masuan vua zong Topa, nangma deih bangin hong makaih in ci-in ka Topa Jesu Khrist na min suan thu kong ngen hi. Tu in ah Upa Kim in ah gate hong honsak ding a, Reverend Doctor Cin Za Lian le a phoihte a mai-ah kigolhna mun hong la ding uh hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sia Lian le Sia Kapte nupa mai-ah hong kigolhsak le maw. A dangte in a nungah thuap leng. A dangte a nungah na thuap vua le gual khat in ah. Tu in ah pawlpi panin ah Zodial piakna hun hisak ni. Khutbetna tawh muak ni le. Nungak ten zong piaksak vua le. Khutbeng ziahziah lai ni, khutbeng ziahziah lai ni. Tu in ah pawlpi panin ah thu a i simna neihsak dingin ah Siamah Lian Nu hun a pia hi ni. Reverend Doctor Cin Za Liante vaimuakna, date 17, kha 2, 2026. Zion zuapa Doctor Lian le Zion tunnu le a phoihte aw, pheiphung suan zaitha nong nem lua uh maw? Bapi vontawi Zion taten Jesu min tawh kong muak uh hi. Bapi vangkhua khim bang zing lai, Satan henkol sut dingin Sia Lian Pa Cinte 1988 kumin nong tung uh a, Sianmang sin thu nong lel uh maw? Zua ne maw? Mangthang khate na it man le na vei man un simmawh gensiat gilkial dangtakte thuakin khitui luangin khaici na tuhna uh kum 1988 March ni 6 ni-in na tuh khaici hong po in Sianmang sialsa gupna lampi nong tawnsak maw? Zua ngaih aw. Na tuh khaici hong po khiat ciang Sianmang Jesu Kha Siangtho in tui hong buakin gamsung gampua ah UPC pawlpi 250 val kipha ta a, leimong dongin kizel ding hi ta ung, zuapa aw. Mailam ni le kumte ah zong Sianmang sialsa gupna lampi a tawn mite kibehlap in pung semsem hen, khang semsem in ka om nang un Sianmang tungah hong thumsak lai un maw? Zua ne maw? Zion zuapa Doctor Lian aw, Sianin paak bang hong tawi sangin Myanmar gambup lutang General Secretary nong ngah ciangin ko na tate lailung damin Sianmang vang le nangma vangin lailung muang ung, zua ngaih aw. Siapipa le siapinu aw, Sianin hong sung henla kum sawt tang bang hong dam ta un. Na suan le khak tu le tate pil le cimin gualtung va bang hong tuang hen, ci-in bapi vontawi Zion taten i biak Jesu minin thupha kong pai uh hi. Halleluiah. Topa na siate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah vaimuakna hun tawh kisai in ah a man lam hi ta a, Upa Kham in ah lungdam kohna ahi zongin ah siate a ding hi ta leh, nitak hun, zingsun zing nitak hun ahi zongin ah i hun neih laite a ding thungetna hong neih tosak leh. Thungen ni. Nong itna le nong hehpihnate nisim naisimin a ngei bang den a, ko teng phawk loh laitak nangawn nong taisan lo Topa, na tungah lungdam ung. Tunin Topa kha lam pan ka pa uh le ka nu uh Bapi khual leitang hong sik ding cih thu ka zak uh takteh, pawl le pi zong tuni kei theih zah in ah om ni kham in ah, hih thei man Topa, kote hih thei hi ciang bek hi. Ahi zongin Topa, nangmah in tunin cidam ludamin Bapi khual leitang nong puak na tungah lungdam ung. Na nasem Topa, siate lamdang nong zatsak ta in. Hong tam hun sung sung khanlawhna lianpi hong tung henla, dam lo mite dam ngiat ta hen. Bapi khua sungah Topa, nangma sap, aw, si le tui le kha tawh suak kik ding na deih mi, veng le pam, sak le khang om a le a lamdang tua hun sung nong sapsak ta in. A lamdang khanlawhna lianpi tawh hong dawntung unla, aw, biakpiakna hun ka geelnate uh nuamtakin, aw, Topa, banban khanlawhna lianpi tawh nong dawntuah ding umin, ka Topa Jesu Khazih na min suan thu kong ngen uh hi. Amen. Kithawi pah bo le. Vaimuakna hi. Tuni date ni 18, February 2026, Wednesday hi in ah, zani Reverend Doctor Cin Za Lian le a pawlte vaimuakna i neih khit tak ciangin ah, tuni in ah Vapi UPC local pawlphut ahi Reverend Doctor Cin Za Lian pawlpi in ah, tutpihna ci in ah, thupha dawhna in ah sangmangpipa vok letmat 40 kim Pa Kap Lian Siamte a kigawh a, sun biakpiakna kineihpih hi. Topa thupha tawh, tuni sun biakpiakna kikhopnate zong nuam mahmah hi. Sianu in ah zong thu gen in ah, tua khit tak ciangin ah saliang puaksak tang ci in ah a sum in ah, teng khat tua pawlpi in ah kipia thei hi. Topa thupha tawh nitak zong kikhopna biakpiaknate Pasian Kha Siangtho ompihna kitang in ah revival te zong om in ah hun nuam tak in ah kizang a, siampipa sangmangpipa tung pan in ah pawlpi in ah thupha dawhna thungetna sakna hun zong kineihsak in ah, thu khawng kingen khawm hi. Hih pen nitak an nekkhopna hi. Siate hong paipihte hi. Topa thupha tawh nitak kikhop zong, pawlpi a ngap lo khat le nih om sam hangin ah, a i thei zahzah tawh biakpiakna pia khawm in ah hun nuam tak kizang khawm hi. Topa in ah siapipa Reverend Doctor Cin Za Lian cidamna khansauna thupha hong piaksak hen la, mailam sangah khamangthang tampi a man zo semsem dingin ah a nuntakna sathau hong nilhsak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei. Hih dan teng video tomno khat i bawl theih hileh lungdam hang ei. Topa thupha tawh tukum PLM te vaihawm siamna tawh sing zong kihau in ah, mawtaw puak li, trip li bang kinei zihziah hi ei. Biakinn huang zong nopci mahmah in ah, tutna khawlna nuam mahmah hi.